Siya man ang kordero kan Dios, sagpaparang makasala ng kinaban, paladan mga inaapod sa pagpakinabang kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag, maoomayan. Mga tamanong kita kang hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Puso
Maluhod tabi ang gabos para sa pamibi sa hubileyo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa saimong aki, si Hesu Kristo sa muya tugang. Asin ang kalayonin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso. Magpukaw liwat samo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya magbago samo, na kami day mapagal sa pagpatalubo, kan mga banhi kan marhay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawohan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat, sa baagong langit asin baagong daga. Napakatapos daogon ang karatan, ang sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman. Ang biyaya kan hubileyo, magpukaw liwat sa samong mga pirigrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. Ang siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katuninongan kan samong paratubos. Sa saimo, samuyang Diyos, banal sagkod paman, ang kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita. O Diyos, sa mong inakon tataramon sakramento, siya na ang pagdatong maurop na inaharubay ni Juan Bautista sa presensya ni Kristo. Sa kaibahan mi, bagwan sa mong buhay, tawan sa mong kusugbot na iharubay sa kinaban, naraninan sa imong kahadean, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po nin ikaduwang collection para po ini sa Commission on Youth. Nagpuo na po ang misa di Aguinaldo ngunya na aldaw, Disyembre 15, sagod po ini sa Disyembre 23, sa oras na alas 6 sa pagkabanggi. Siring man ang misa di Gallo, mapuon man po sa aga, Disyembre 16, sagod po ini sa Disyembre 24, sa oras na alas 4:30 sa pagkaaga. Dain na pong misa sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Sa maawot po maging Aguinaldo Mass sponsor, igwang fundraising activity ang satuyang parokya na ang tema, Paskong Parol para kay San Judas Tadeo. Kung sain i-offer po ini sa offertory ang parol, may kantidad na 1,000 pesos asin 500 pesos. Para sa ibang impormasyon, magdulok na lang po sa opisina. Sa Disyembre 24, aldawnin Miyerkules, ang misa para sa solemnidad kan pagkamundag ni Jesus o Misa Bihilya, gigibuhon sa oras na alas 8 sa pagkabanggi. Asin sa Disyembre 25, aldawnin Pasko, ang mga schedule kang misa iyo po ang mga minasunod. Alas 8 asin alas 9:30 sa pagkaaga. Alauna 45, alas 3, alas 4:30 sa pagkahapon, asin alas 6 sa pagkabanggi. Diyos mabalos po. Tignan na po kita para sa bendisyon. Ang kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa saimong espiritu. Dukon mga payo, magagandang bendisyon. Minatumod ka muna na akin ng Diyos, nagisumaro sa tuya kitong panahon. Dinalaom nindon sa iyong pagbalik girarayan, sa iyong pagdatong magdaras sa Indo, kanilaw din sa iyong kabanalan. As iniligtas ka mo, hulikan sa iyang bendisyon. Amen. Parigonon ka mo ng Diyos sa pagtubod, paugmahon sa paglaom, asin pagpauntukon sa pagkamot sa gabos na aldaw nin sa indong buhay. Amen. Maugma ka mo, naan sa tuyang paratubos na padigdi sa tuya, siring sarong tawo, sa iyang pagbalik sa kamurawayan, balsan niya ka mo nin buhay na daing kasagkoran. Amen. Sin bendisyonan ka mo kan Diyos na makakamansin mamumuto ng Ama, Anaki, asin Espiritu Santo. Amen. Dinulutan na, Banal na Eucharistia, lakaw kita sa katuninongan sin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good evening. Good evening to Father.